Ket di kabsat nga idanon iti nabara nga panangkablaom mi kayo. Pagsipod ta ni Apo Dios iti nangikideng nga kadaytoy nga oras, kadaytoy nga aldaw, agkakadwatay manen. Ni Apo Dios naging pagkakabsat. Pa-check nga adda kakabsat ko nga agbururay kadaytoy nga oras agsipod ta ni Apo Dios binindisyonan kita. Ket gapu ket iti bendisyon ken ayat ni Apo Dios. Imay ken kadaytoy tarigagay nga sika iti makikadwa kadaytoy grupo tayo nga agadal kakabsat. It is a Sabbath school class. Kitagyaman na to susarinlak ni Apo Dios as may isang facilitator, may isang agisoro. Kitagyaman na may pagsipod ta da kayo nakadua nga agad-adal itata. Usarin ni Apo Dios into mabigat nga mangilawlawag met dito nga leksyon kadagay kero group you kadagay klase you. Kitagyaman na met kakabsat agsipod ta da kayo ket you multiply yourself. Kasano, adda kada kayo di kita mang-share. Ket makita tayo kabsat nga intun itadyo daytoy nga leksyon ni Apo Dios iti mangbendisyon, ni Apo Dios iti mangited, iti adadupay nga pagkasapulan tayo. I'll give you an example. Di nga panangalawas, that was last Sabbath, napan kami kabsat kini Mrs. Rafanan ijay Narvacan. Ijay Narvacan, nagtitipon dagiti churches iti ili mismo ijay Narvacan Church, ijay Kagayungan Church, baryo iti Narvacan, ken iti kakabsat nga naggapu ijay Santa Ilocos. Gamit dagiti kakabsat nga naggapu ijay Busing, Santa Maria, Ilocos. It was a big congregation. Kitagyaman na kabsat mailiw kami na napan kadito ng kabsat. Iti ipadpadamag da, iti ibagbagada. Ijay nga napanan mi ket usarin da daytoy at tiyempo itatay so nga kablaawak suda kabsat happy Sabbath kada kayo kabsat. Nga iti panag-iinagad. Kitagyaman na nagsipod ta kasjay iti araramidin dagitoy nga kabsat. Kalpasan iti papanmi iti Narvacan, idi Domingo, ket napanak dijay Aritaw, Nueva Vizcaya. Tani Brother Jerry ken Sister Gemma Concepcion, ken iti church iti Aritaw, ininbitaran dak kakabsat. Yaman ak ni Pastor Rodel Rudota. Nga isu iti nangisagana nga kadua digitoy nga yayaten. Iti lugar nga isu iti nangishiran tayo kada kabsat iti damag iti panakaisalakan. Ketijay inted tayo dahi ayat ni Apo Dios. Ni Apo Dios kabsat ket bininbendisyonan na iti tunggal may sa kada tayo. Ket dayjay nga panagayat na imay kada tayo dahi tarigagay nga kayat tayo met nga ited iyalatiw dayjay nga ayat na iti sabsabali. Adda tayon kakabsat nga umas asideg iti panaglipas daytoy nga quarterly tayo iti paulo na ipatay ti ipapatay ken iti masanguanan ng nama. Lesson number 11 tayo kakabsat. Agkararag tayo. Madaydayo nga Diyos, man nakabaling amin nga Ama, agyaman kami idayat mo. Daytang ayat mo Diyos, isu iti nangurnong kada kami. Tapno kadayto nga oras nga pinilin nga isu iti panagkakaduami nga agadal iti napateg na saom. Agyaman kami, dayted mo manen ti Santong Espiritu. Agyaman kami kadagiti bendisyon. Agyaman kami o Diyos iti panang gidalan mo kada kami kadayto nga oras. Dawatek nga bendisyonam dagiti kakabsat nga kaduami nga agadal. Itinagan na po Jesus. Amen.
Adalangay ning kakabsat iti kita ti kalendaryo itatta ket November 9 into nubigat November 10 adalangay ning kabsat iti tallo nga Sabado kadaytoy nga bulan tallo met nga leksyon kadaytoy nga quarterly tayo ket inton malpas adanto manen ti baro nga lesson nga intay adalen. Sabi ko ni Apo Diyos ket itultuloy na nga bendisyonan na tayo kabsat. Iti paulo na iti leksyon nga intay adalen itata. Dagiti allilaw iti panawen iti panungpalan. The end time deceptions. Kitain tayo nga adda dayjay kinapudno. There is the truth. Ket adda iti kabusor nga isuna ni Satanas. Daytoy kakabsat nga great controversy dakkel a panagbinosor ket nagrugi ijay langit. There was a war in heaven. Bimbaba ditoy daga nagtultuloy pagsipud ta ti tao ni Adan ken ni Eva pinati da iti kabusor. Nagsukir da ken ni Apo Dios ket isuda nagbasol. Nagtultuloy kakabsat ket iti aramiden inaramid ken aramiden iti kabusor. Isu dayjay tuladen na dayjay kinapudno tapno allilawen na uray pay digiti napili. Iti paset a mayulo ket masarakan iti mikadua a Korinto kapitulo 11 versikulo 14 ken 15 na isurat ket basaen tayo kakabsat. Ket saan a nakaskasdaaw ta uray ni Satanas agbalin akasla anghel tilawag. Saan nga rod a pakasdaawan adagiti katulungan agparangda akas katulungan ti kinalinteg at ti panungpalanda maiyan nutukto iti kadagiti aramid da. Siputan niyo di panangibaga ni Pablo nga ni Satanas adda iti aramidin na ket agsiddaaw to iti sangalubongan. Anya dayjay agbalin akasla anghel tilawag. Dayjay kasao nga kasla ket saan nga isu. No ibagam kumakit dayjay nga prutas ket kasla mansanas saan a mansanas. No nakakita nga iti kasla la tarong saan a tarong. Ti aramiden na agparang akaslala anghel itilawag. Tapno allilawen na sika ken siak ken digiti amin a napili kabsat ko. Iti leksyon tayo adda digiti sumagmamano nga allilaw kadigiti maudi ngal aldaw. Adda kabsat iti upat, there are 4. Ket daytoy iti adalen tayo. Umunang panangallilaw iti kabusor. Isu dayjay kuna tayo nga palimed, mysticism. Anya daytoy kabsat. Kunana ni William Webster nga daytoy palimed iti mysticism is a religious practice based on the belief that the knowledge of spiritual truth can be gained by prayer or thinking deeply. Iti nasantuan a Biblia kakabsat. Ket libre. Hangkong ibagbaga mong katangan. I'm talking libre nga iganan already sino man. They can install it
in their cell phones. They can have it as a book, dahito nga Biblia. Ket adda digijay nga manginterpretar iti Biblia. Babaen kakabsat kada di sirib nga adda kadakwada. Nga dayjay nga sirib no saan nga naisurrender ken ni Apo Dios. Dayjay a kinasirib iti tao. Agbalin nga mausar iti kinadapes. Dawaten tayo ken ni Apo Dios nga ikan na tayo iti sirib ken pannakaawa. Kas dayjay indawat ni Solomon idi kuna ni Apo Dios anya iti dawaten ket ited kuntuken ka. Daytoy kakabsat ket mapasamak to kay isu iti imbaga ni Apo Jesus. Basahin tayo iti Matthew 7:21 hingga iti 23. Kunan ni Apo Jesus, saan ati tunggal maysang agkuna kanya, Apo, Apo, makastrek iti pagarian iti langit. No di laeng dagiti mangtungpal iti pagayatan iti Ama sa dilangit. Intong dumteng daytang aldaw, adunto iti agkuna kanya, Apo, Apo, itinagan mo dini aya inwaragawag tinaimbag adamag, itinagan mo dini aya nagpasyat iti adu a demonyo, itinagan mo di kam aya nagaramid kadagiti milagro, ngem kunakto kadakwada, di kayo ammo o madayo kayo kanya, da kayo ang managdakdakes. Iti imbaga na kakabsat, daytoy umunang leksyon tayo. Ket daytoy problema iti palpalimed, mistisem. Usaren dagiti tattao iti nasantuan a sao ni Apo Dios. Usaren dagiti tattao uray pay iti mannakabalin anagan ni Apo Dios. Isu nga adda kakabsat iti tallo nga pasindayag dagitoy a tattao nga us-usaren da itinagan na Apo Dios umuna. Inusarda itinagan na Apo Jesus iti panangisurog iti naimbag adamat. Mikadua, usarenda itinagan ni Apo Dios tapno pasyaten da iti sairo. Mikatlo, usarenda itinagan ni Apo Dios na agaramid kadagiti milagro. Adda iti dialogue ngem baganan ni Apo Jesus. Kaano dayjay kamaudyanan nga aldaw. Dagitoy a grupo aya banda ni Apo Jesus, Apo, Lord, Lord. Sad imbaga dagiti inaramid da, dayjay imbaga tayong talo. Ngem denggenyo iti imbaga ni Apo Jesus kadakwada. Di kayo amamo, umadayo kayo kanya, da kayo ang managdakdakes. Anya gamin iti kondisyon nga inted ni Apo Jesus. Tapno sika ken iti siya, ket sumrek iti pagarian na. Ijay inbagana iti kondisyon iti panagtungpal iti pagayatan iti Ama nga adda sa dilangit. Daytoy iti imbaga ni Apo Jesus kapsat no anya dayjay pagayatan iti Ama. Iti Juan 15 versikulo 10 na isurat, basahin tayo. Kas iti panangtungpal ko kadagiti bilbilin ni Ama ket nagtaengak iti ayat na. Agtalinaid kayo met iti ayat ko, no tungpalin nyo dagiti bilin ko.
Adday kakabsat iti inpakita ni Apo Jesus kadatayo. Ni Apo Jesus ket addaan iti living relationship iti Ama. Nabukkel dayjay nga relationship babaen iti panagtungpal ni Apo Jesus kadagiti bilbilin ti Ama. Kunana, nagtungpalak iti bilbilin ni Ama ket nagtaengak iti ayat na. Makita tayo kabsat, I'll put it in a family situation. May saak nga ama. No, adda ka may isang ama. Ket adda digit anak mo. Inikanak ni Apo Diyos ito upat nga anak. Agyaman na kini Apo Diyos. Kadigiti upat nga inted ng anak. Ket adda iti sibibiyag na deket a relasyon mi iti maysa ken maysa. Ta tungtungpalen mi iti pagayatan ni Apo Diyos. Ta tungtungpalen digito yung anak ko. Deje kayat ko nga aramiden da. Isu nga, into no adda ti umay, kanyam ken kanya. Iti kayat tay laeng nga damagen ket tungtungpalen kadi dayjay apagayatan ni Apo Jesus. Adda kakabsat iti grupo dagiti anak ni Apo Diyos. They belong to iti asidag iti ni sapang mung kada tarlak. Dati church tayo dijay. Ket adda iti maysang aldaw nga adda iti bisita da. Inbaon iti maysang nga gayem. Napanda dijay, amamuda dijay nangi pan ijay. Ket idi nga in request dijay nga gayem nga urnungen da, agu-urnong da, so they met together. Disimangpet digito nga bisita. Sakbay kakabsat nga nagrugi iti adal. Ket dayjay panglakayan sinaludsod na kadaytoy duwa nga bisita. They are ministers. Iti sabali kakabsat nga denominasyon. Ti saludsod anya kadi nga aldaw apanagin at ipanagnilin nyo sungbat digitoy nga duwa. Siyempre, da kami ket agngilingilin kami iti aldaw, iti Domingo. Kuna dayjay nga elder iti sapang Seventh Adventist Church. We are very sorry. Saan da kayon ton nga awaten nga umay nga mangisuro kada kami. Taadday iti pamati mi nga agtungpal kami kadagiti bilbilin ni Apo Diyos. That was the first and the last visit daytoy duwa nga pastor. I like their attitude. I like their united effort nga idi nga umay digiti nga agisuro kadakwada nga inbaon iti maysa nga gayem. Saludsod dalaan. Agngilingilin kay kadi iti Sabado. Apay nga dinamagda when daytoy ket paset iti bilin ni Apo Diyos. Tapno agtalina edda kadayjay ayat ni Apo Diyos. Digito nga kabsat, they are Sabbath keepers. Ket saan nga naalilaw dagitoy kakabsat. Mikadwa nga panakaalilaw isu dayjay kapkapadasan itingan nga ni natay. Near death. Adda digiti kapkapadasan kakabsat nga nakita da kunada in pagarup da natay.
Pagamulaganen nagungar. Ket idi nagungar adambet ten dayjay ibagbaga nga mensahe. Daytoy iti maysa nga banag kakabsat. Iti istorya nga naikabil ti pagleksyonan tayo ket masarakan iti umunang ar-ari kapitulo 17, 22 inggana 24. Iti pakistoryaan daytoy malagip tayo nga idi nga immay dayjay tikag diro sa draw. Awanen kakabsat iti makan aggawan metten iti danum dagiti karkarayan ken ub-ubbog. Kuna ni Apo Dios ingka ijay ubbog kunana ni Apo Dios ken Elias. Napan pinakpakan dagiti uwak bigat, aldaw, rabii. Idi natyananen dayjay ubbog iti sireh kunana agpasurong ka makitam to dita serapat iti maysa nga babai a dayjay debalo agpidpidot ti ruting ket dinawat ni Elias nga ikkanna iti taraon. Daytoy ket adda iti anak na a lalaki. Nagyan kakabsat ni Elias ijay nga pagtaengan daytoy nga balo. Anya tinapasamak iti verses 17 and 18 kastoy iti naisurat. Basaen tayo. Iti saan ang mabayag kalpasan na nagsakit ti anak ti balo megdeg ken dimegdeg iti kasasaad agingga natay. Kinuna ti babai ken Elias, tao iti Dios apay aya minaramid mo kanyak daytoy. Immay ka kadi ditoy tapno ipalagip mo dagiti basbasol ko ket iti kasta iyeg mo iti ipapatay iti anak ko. Iti inaramid ni Elias kakabsat. Napan ijay ayan iti bangkay. Nagkararag ket anya lakit din nga bilag dayjay pamati nga binukkel dayjay kararag ni Elias. Kunana iti bersikulo 22 hanggang 24. Inpangag ni Yahweh ti kararag ni Elias. Nang rugi nga naganges manen ti ubing ket nagungar. Inyulog ni Elias ti ubing ket inpanna iti inana. Kinunana iti balo. Kitaem ket sibibiyag ti anak mo. Insungbat ti babae, ita mapnek akon. Amaysa ka at tao iti Dios ket pudno nga agtaod ti Apo iti anyaman nga ibagang. Ditoy kakabsat ket isu dayjay inted tayo nga example iti panagungar iti daan a tulad. Ngem iti ayan ti problema. No adda iti natay, no kumakarubang, adda iti natay. Kapag amo langanan, into no, siyempre no natay, nag-urungan, ti tattao panda nga agdungaw, panda jay makiminatay. Pag amo langanan ket adda ijay uneg iti lungon na bimangon. Ket intun no bumangon, addanton dagiti ikaskasabana. Dayjay iti aramiden iti kapuso. Dayjay panangalilaw na. Usarin na dagiti ngangani natay. Taibagak kada kayo kabsat. Ni Apo Dios isu iti origin iti biag. Ni Apo Dios laeng iti mabalin amang pagungar.
ni Satanas. Iti usarin na dayengan nga ni natay. Sa lutsod, natay ka din. Ay saan? Tangan nga ni. Kasalala ko ibagak ka sa no kuma ako nangani nakapan ije Amerika, nakapanak di Amerika. Saan? Tangan nga ni. Adda di pa nagsasaw iti English, almost, but not quite. Adda iti agay-ayam, buy-buy kagayam ti basketball, idi isyo't na ngani napan ijay basket ja bula, ngem ibagak ken ka saan ana isyu. No adda iti nag-examine ket iti grade na ket 74. Ti bagatay ni ngani nakapasa ngem isuna bagsak. Iti ibagbagat ti leksyon tayo kapsat. Iti usaren to ni Satanas. Dayjay makita ti iti tattao nga arig na natay ngem saan a natay tangan ngani natay. Ngem daytoy inted ti pagleksyonan tayo na ibaga nga daytoy nga ubing gapu iti sakit na nga dimteng kenkuana akimaro dimmegdeg ket dimmegdeg ingana natay. Ni Apo Dios ket dayjay itid na kumakadatayo kabsat dayjay sirib nga no adday iti nakita tayo nga ibagada anatay ket nagungar dayjay ket saan anatay. Tangan nga nilaeng anatay. At dayjay kang kanayon ti ibagbaga. Awang pay maket iti nagsubli manipud iti tanem tapno umay na tayo nga bagaan. No di ket di dagijay to nga usaren iti kabusor akas ti ibagatan leksyon tayo. Kadigiti kaumudyanan nga aldaw. Addanto digiti tattao nga ngani anatay. Ket arig na napagungar. Ket umaydang agiwaragawag iti Ebanghelyo. These are dayjay ibaga tayo nga alilaw iti maudi nga aldaw. Iti mikatlo kakabsat, so dayjay ko natin nga reincarnation. Adu digiti mamati nga iti tao into numatay ket aglabas ket mapan iti sabali nga porma iti panagbiag. Daytoy iti balakad ni Pedro, iti umuna nga Pedro 3:18. Basaen tayo kabsat. Maminsan anatay ni Kristo ang maipaay iti amin tapno mapakawan dagiti basbasol tayo. Natay tinalinteg a tao gapu iti kinakillo tapno yasideg kayo iti Dios. Napapatay ti bagi ngem napagungar iti espiritu. Anya daytoy nga pamati ti reincarnation. No iti tao ket natay agbiag manen. No daduma iti panagbiag na it's on a different form. Ije India kakabsat may sakadigiti dakkel a pamati dayjay isu daytoy panakalilaw nga adda dayjay daydayawen da they worship animals, especially the bulls. Adda ti kunada nga amin a paset dayjay nga baka ket isu nasantuan. Anya nga iti rumor iti baka nurugit na takki kuma wenno isbu na kuma. Sometimes digitoy nga mamati kadayjay nga Brahman dayjay nga baka. Ket awayaban da dayjay nga Brahman iti Dios da. Ket isu usaren da dayjay nga rugit iti baka.
Katirigat na no agtaltalong dayjay nga agay-aywan kadayjay nga Brahman, ket no dayjay nga Brahman ket apan iti taltalon, handang nga iparit, handang nga bugawon dapay. Amangan mo dayjay Brahman ket isu ni tatang na ni apong nanglakay wenno dagiti nasantuan ka. So they worship. Digito'y kakabsat, patyenda nga urepay dagiti an animal in a form of animals. At dayjay dagiti espiritu dagiti natay. So nga dati makakita daw rebasit nga kuton handang pisiten sa pangarigan muli kakabsat ita kayo ita abay ti balayo. No dati mangga kuma ket idi umuli ka sabten na kadigiti abuos. Amo nga baybay amla tatapay. Digijay isu ti isuro-suro digitoy kakabsat. Amangan laeng a dayjay espiritu dayjay anatay. Ngem anya iti kuna ti Biblia kakabsat. Daytoy abagi mapagungar nga kadwanto iti espiritu nga nagsubli iti Dios. Iti nag-adal tayo iti naglabas. Ipan tayo kabsat iti creation. The formula was adadjay di namili ni Apo Dios nga tapok unon kita inaramid na porma iti tao. That is the body. San pay nga nagbaling asibibiyag akararwa. Ngem idi nga inyangis iti man nakabaling amin ada marswa dayjay angis iti biyag kadayjay adi namili na. Kuna iti Biblia nagbalin asibibiyag akararwa. So the composition of a living soul is the body, ken dayjay the breath. Into no matay, normal asumbat iti tao. Apay anatay? When kasaanen anagangas. Iti kanayon tay amangay. Insublinan iti anges na kini Apo Dios. Dayjay nga naisubli nga anges. Into no pagungaren ni Apo Dios dagiti natay. Isubli ni Apo Dios dayjay nga anges kadayjay abagi nga naikeddeng tapok iti naggapuam, tapok iti papanam. Saan kakabsat nga babalin nga agsubli manay dayjay a tao nga natay iti sabali a porma. Laglagipon tayo nga idi a pinarsuan ni Apo Dios dagiti animals. They had a different kind of creation. Ni Apo Dios sa una na addan dagijay nga an animal. Ngem idi a pinarsuan ni Apo Dios iti tao. Iti kunana parsuaen tayo iti tao nga kaasping tayo in our own likeness. Isungahan nga mabalin nga dayjay a pinarsuan ni Apo Dios in His own likeness sika ket iti siya nga into matay dayjay nga espiritu apan kadagijay nga pinarsua ni Apo Dios. Dayjay kakabsat iti may santo nga dakkel nga panangalilaw ti kabusor kadagiti mauding alaldaw. Anyan to nga ta? No addanto iti masabat ko, masabat mo. Ket intuno at sao, malagip mo dayjay boses dayjay anatay. Malagip ko dayjay sitwasyon mi jay narbakan iti Sabado. Naragsak dayjay gimong mi, naragsak iti fellowship mi taapay. Adda dayjay may sang nga sao nga inusar mi. Mailiwak kada kayo kakabsat, una kadagijay nga kabsat. Iti sungbat da, mas mailiw kami pay
ken ka, pastor. Anya mata, no dayjay nga panagiliw dagitoy nga kabsat. Ket addanto iti agparang. Akas kanya, kabusbusis ko, kais itsura, kuno da, denggen tayo ni pastor dayta, ngem saan bay, tapay ni Satanas kabailan na, he can personify, tuladin na, ket iti ibagbagana iti leksyon tayo kabsa. Dagiti pamayan ni Apo Dios nga panangalilaw iti maudi nga panawen. Iti maudi kabsa. Isu dayjay padpadles ken panagdaydayaw iti Apo. Daytoy ket pakaistoryaan ijay umuna Samuel 28 at kapitulo 3 ingana iti 25. Ited ko iti background dayto yung istorya kakabsat. Ni Samuel, di propeta iti Diyos, ket natay. Ket iti Israel nagladladingit da. Ingana nga naipunpun ni Samuel ijay Rama nga isu iti ilina. Kalpasan na iti panakaipunpun, imay iti gubat dinarok iti Palestinos dagiti Israel. Nagbuteng kakabsat ni Ari Saul, taawanen iti pagkamangan na, awanen ni Samuel. Ket isuna, direktan, inayaban na ni Apo Diyos. Ngem, saan asinumbatan ni Apo Diyos? Iti dinawat na, iti versikulo 7, kunana isapulandak iti babayi amang kukulang tapno innak kenkwana. Isung hanteng agtaktaka kakabsat, hanteng agsidsidaaw, nga us-usaren tayo oresyak mangngegko, daydi sao amang kukulang. Tay mismo iti Biblia, inusar na, daydi sao amang kukulang. Isu dayjay the witch of Endor. Ket napan ni Samuel, dinaramid daytoy amang kukulang. Arig na nagparang ni Samuel. Ket adda kakabsat iti panagtungtong ni Saul ken ni Samuel. Ket uray pay dayjay mangkukulang. Saan nakakabsat anabalbaliwan dayjay panggep ni Apo Dios. Inted na di panggedden. Gaput ni Saul. Ket saan na nga sinurot wenno nagsukir ken ni Apo Dios. Inbaga dayjay nagparang akaslala ni Samuel nga iti Palestino ket mangabak kadayjay agubat. Daksang gasat tani Saul ken dagiti anak na mapapatay da. Anya iti inadal tayo kabsa. Adda tayo ti maudi nga aldaw. Umay na tayo allilawen ti kabuso. Balakad nga isuna, he will make wonders. Agparang akasla anghel iti lawag. Ket digidjay apasurot na. Agparang dame nga agisuro iti kinalintag. Laglagipen nyo, may salaeng, may salaeng. Iti grade nga masapul da nga mapasaan. They will have to pass the test. Anya dayjay nga grade. Dayjay kunana ni Apo Jesus. No dilaeng dagiti mangtungpal
iti pagayatan ni Ama nga adda sa dilani. When they will come to you, ask them, sursurutin niyo matlaeng, tungtungpalin niyo matlaeng, iti bilbilin ni Apo Diyos. Nutisong bat daket when, try them, ket no iti ara-aramiden daket saan Ama isan maisuro, haan nga isu kadayjay apanang tungpal iti pagayatan ni Apo Diyos. Balakad, dagitoy, dagijay nga katulungan ni Satanas. They will come like ministers of light, preaching. Dagijay nga kaslala pudno, ngam saan apudno. Ni Apo Diyos tulungan na tayo pagsa. Nagtumakder iti kinapudno. Ti kunana ni Ellen White, ti kasapulan itata, lalaki ken babae, who will stand for the right, do the heavens more. Nga kaslada na kabsat, dat tayo kuma, ket kasla tayo dayjay kumpas, na iturong tayo lata, may sa dayjay turong dayjay. It is on the north, tapay, babaeng dayjay tulong ni Apo Diyos, saan tayo kuma, nga malilaw. Agyamanak ka dahil itong eleksyon sa pagkararag tayo. Nindaklan, managayat na Diyos. Agyaman kami, iti pa ng nilawlawag mo kada kami dahil itong eleksyon. Tulungan na kami o Diyos, na noumay dagiti pa ng lilaw ni Satanas kada kami. Mapagbaligyan ni gapo tasika kada kami. Tulungam dagiti kakabsat na kaduami nga nagagal. Tulungam dagiti iglesia o Diyos na pagigam kabangan. Tulungam ken bendisyonam dagiti pamilya. Gawatik Ama nga tuloy kuma dagiti panagayat mo ken parabor kada kami. Itinagan ni Apo Jesus dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. Kas dagiti kanayon nga ibagbagami kakabsat. Ingganan umay ka Sabado manen. Ay ayaten na kayo ni Apo Diyos. Ken ay ayaten na kayo. Happy Sabbath.